Pamiarsa, ri sajeroning usaha nampénin covid-19 ring Indonesia, kakantenang sampun becik pamarginnyane nyabran rahina. Survei Nasional Evaluasi Kebijakan miwah Peta Politik ring masan pandemi kadadosang dasar seseleh inucap. Anutin asil survei sane kalaksanayang Carta Politika salami periode 12 kantos tanggal 20 Juli, warsa 2021, wenten 51,4% responden maosang, yening utsaha nampenin covid-19 ring Indonesia ritepengan mangkin kakantenang sayan mecikang, mungguh langkungan ring 9,6%. Saking kawentenan responden antuk 100.000 diri, 53,1% kajantenang pracaya majeng data sane kamedalang olih pamrentah ngenenin indik covid-19. Asapunika taler antuk 43,3% sane lianan maosang nenten pracaya. Anut ring lilisipun juru bicara vaksinasi covid-19 Kementerian Kesehatan, Dokter Siti Nadia Tarmizi maosang, agengnyane rasa pracaya krama ri sajeroning utsaha pamrentah tatkala nampenin pandemi, nenten lempas saking kasumakenan pamrentah miwah sokongan saking makudang-kudang baga krama. Silih tunggil imba kasumakenan pamrentah inggih punika, utsaha nincapang tes miwah lacak. Salami abulan ungkuran, kapanggih panincapan tes miwah acak, saking 50.000 dados 100.000. Dane maosang kahanan puniki sida kapanggih, sangkaning sokongan saking samian angga, sakadi lab-lab daerah, sane sampun nglaksanayang analisis PCR miwah antigen. Ngenenin indik utsaha nampenin covid-19, janten mapaiketan indik program vaksinasi sane kalaksanayang olih pamrentah. Kantun nyelehin saking asil riset Carta Politika inucap, kauningin 72,4% responden ngajantenang sampun sayaga antuk nrima vaksin covid-19, raris wantah 23,9% sane nenten arsa, tur sane lianan maosang nenten uning. Nadia maosang, pamrentah pacang setata mautsaha antuk nincapang panyangger krama, majeng program vaksinasi silih tunggilnyane, malarapan program edukasi sane sayan raja kamargiang. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.